Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la mawa wa lero, mawa wa pa 14 May 2024. Okondedwa, mawa wa lero tikuyamba phunzo latsopano pamutu wonena kuti zingavute bwanji, koma imakwana nthawi yomwe Mulungu amakumbukira ana wake. Abale okondedwa, mutu umenewu utipatse chilimbikitso pamene tikudutsa mnyengo zosiyanasiyana, mwina zosiyana ndi mmene timaganizira ndi kufunira. Pena nkumaganiza ngati tatayika, takwilika, palibenso amene akhoza kutithandiza. It's a matter of time. Mulungu samataya ake ayi. Imakwana ndithu nthawi imene moyo wathu umadzatsitsimuka, timadzanjenjemera, timadzagwedezeka nkuti, "Ha, kalanga, Chauta wandithandiza." Tikamakamba mawu akuti Ebeneza, ndiye kuti Mulungu adathandiza munthu. Ukayang'ana mbuyo umadzati, "Kufikana pano Yehova wandithandiza." Ndi muja wina polemba Salimu akuti, "Akadapanda Yehova kukhala thandizo langa," ndekuti waona ndalowapo mchimpwirikiti cha mavuto, ndakwiririkako, pena chiyembekezo chidasungunukapo, ndanyozekapo, ndakhala ngati kuti ndilibe thandizo, koma Yehova adabwera mnjira yanga nandichita chokoma. Taonani pamene ndili lero ndi chifukwa cha thandizo la Mulungu. Ndikudziwa mutu umene ukhale ukuyankhula ndi nyengo zosiyanasiyana za mmene anthufe tikudutsiramo. Ambuye waona chimenechi, ndiye wabweretsa chilimbikitso pakati pathu. Okondedwa, phunzo loyamba likuchokera pa Genesis 21, ndime yake yoyamba mpaka ndime ya namba 7. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, "Yehova anakomera mtima Sara monga ananenera, ndipo Yehovayo anachita monga momwe analonjezera. Sara anakhala ndi pathupi ndipo anamuberekera Abrahamu mwana wamwamuna mu ukalamba wake, pa nyengo imene Mulungu analonjeza. Abrahamu anapereka dzina loti Isake kwa mwana wamwamuna amene Sara anamuberekera. Isake atakwanitsa masiku 8, Abrahamu anamuchitira mdulidwe monga Mulungu analamulira. Abrahamu anali ndi zaka 100 pamene mwana wake Isake anabadwa. Sara anati, 'Mulungu wandibweretsera mseko, ndipo aliyense amene adzamva zimenezi adzaseka nane pamodzi.' Ndipo anaonjezera kuti, 'Ndani akanamuwuza Abrahamu kuti Sara nkudzayamwitsako ana? Chonsecho ndamubalira mwana wamwamuna ku ukalamba wake.' Ameni." Mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti munthu mwa umunthu wake alibe mphamvu yakuletsa kapena kusankha zinthu zina zomuchitikira pa moyo wake. Ameni. Popeza ndinu munthu wolengedwa, muli ndi malire inuyo. Zilipo zina zimene zikhoza kukupezani, zikhoza kukuchitikirani, zimene inuyo panokha simungasankhe ayi. Munthu mwa umunthu wake alibe mphamvu yakuletsa kapena kusankha zinthu zina zomuchitikira pa moyo wake. Ichi muchivomereze. Timakhala nako kulakalaka, timakhala nako kufuna, timakhala nako kuganiza, koma si zonse zimene tingazifune naziganizira zimene zikhoza kuchitika monga mwakuganiza kwathu ayi. Pokhala ife anthu, zina ayi ndithu zotidutsa msinkhu, they are beyond our control. Sitingachitepo kena kalikonse ayi. Nchifukwa timafuna tidziyang'ana kwa Mulungu pokhala ndiye thandizo lathu. Abale, sikuti izizi zimangochitika anthu amene sapempheratu ayi. Ngakhaletu kwa anthu opemphera izizi zimawachitikiranso. Zilipo zina zimene munthu ukhoza kuzifuna zedi, koma ayi, osazipeza. Zilipo zina suzifuna ndipo suzilakalaka nkomwe, koma ndi zimene zimakuchitikira mwakathithi mmoyowu, zimachitika. This is reality. Zilipo zina zimene umatha kuzilaka. Tili ndi anthu amene akulakalakalakalakalaka banja, sakulipeza. Akulakalakalaka ntchito, sakuyipeza. Akulakalakalaka ana osapeza. Ali nchina chake chimene chimafika powalanda mtendere, kuwasowetsa mtendere. Amafuna atakhala nazo katundu kumene, utumiki kumene. Ali ndi china chake chimene sapuma bwino, sakhala ndi mtendere, maganizo awo sadapume, amachifuna kwambiri ndipo akhala nachipempherera kwa zakazaka and mpaka na lero sadachipeza, sadachipeza. Chimene mtima wofuna si chimene chikuchitika, ayi. Penanso amafika pomadzifunsa namati, "Kodi ineyo tsoka langa lotani? Ndakhala bwanji? Ndatani kuti pabanja sindikhazikika? Ndakhala bwanji? Ndatani kuti anthu ambiri adzikamba zoyipa za ine? Ndakhala bwanji? Ndatani kuti anthu adzindichita nkhanza ndi osandilabadira ngati munthu? Kodi ndimafuna nditakhala moyo uwu, bwanji sukupezeka monga mmene ndimafunira? Ndaonapo anthu ena atapemphera, zidachitikira. Ndaonapo anthu ena atafuna, zadazipeza. Ndaonapo anthu ena moyo wawo udadutsanso mchimama chiyembekezera. Ineyo ndakhala bwanji? Ndatani?" Nyengo zoterozo pa moyo wa munthu, ngakhale opemphera, zimamuchitikira. Ndiponso mbali ina imene zilipo zina zimene munthu wesuzifuna atapang'ono: "Sindimafuna moyo wanga udutse mwisi, sindimafuna izi zindichitikira, sindimafuna ineyo ndizikhala moyo otere." Koma zimene sumazifunazo, ai abale, zikati zikupanikize mwakathithi, angakuti udapalamula nazo mlandu. Nzija Chichewa chimatika kuona litsiro simakata, komatu pa iweyo one after the other, kuti abale, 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 ine chimene sindikuchifuna chimene chikundipezapeza, zatheka bwanji? Okondedwa, ndi moyo, ndi moyo, zimachitika zimenezi, zimachitika. Okondedwa, ndimati ndinene moona mtima lero, siziyembekezo zathu zonse zomwe zimakwaniritsidwa mu nyengo yake, ayi. Timakhala nako kuyembekezera, ndimafunafuna ndidzafike apa mu nyengo iyi, ayi. Nthawi zina zimene timaziyembekeza sizimapangana match ndi nthawi imene timafuna zinthuzo zidachitikira, ayi. Sikuti inu yomwe agwa, sindinu born again, kapena sikuti Mulungu sakukumverani, ayi. Koma machitachita a zinthu zina mdziko muno amathanso kuchitika motere. Tili munyengo, okondedwa, imene alaliki ambiri akumatilonjeza accuracy: zichitika motere mu nthawi yotere, ukafuna izi zichitika motere. Koma ndimati ndinene motsindika, inunso ndinu mboni yanga, si zonse zimene mmazilakalaka zimene muli nazo, ayi. Zimene simuzifunanso zina zidakuchitikirani, zinanso zimene inu mmaziyembekeza kuti zikhoza kuchitika mnthawi iyi, mpaka na lero sizidakufikireni. Mmoyo wa dziko lapansi zimatha kuchitika zotero. Zinanso muli nazo inuyo zimene simudaziganizirekonso, koma Chauta adaona zofunikira ndipo adakupatsani. Ndiye chilungamo chake chimenechi. Pakutsimikizira izi m'moyo mwanu, zikuthandizeni kuzindikira kuti Mulungu wathu ndiye controller wake nakalikonse. Pakudziwa izi, mukhala anthu osakhumudwa-khumudwa, chifukwa muzimutsogoza Ambuyeyo, nalingalira pa Iye, nadikira pa Iye, chifukwa amene amadikira pa Yehova amatenganso mphamvu zina ndipo amauluka ngati dziwomba nkhanga. Malemba amatiuza zimenezo. Bale, chilimbikitso chimene ndikukupatsani mawu alero ndi ichi: kwa ana a Mulungu, musataye mtima. Imakwana nthawi imene Mulungu amachita chachilendo pa moyo wathu kusonyeza kuti sadatiwale. Iye amadzilemekeza yekha pa nyengo zathu zothina ndi zowawa. Kwa inu, pokhala mwana wa Mulungu, pakatikati pa zimene ndimazifotokozazi, inuyo musataye mtima. Mulungu wathu ndi Mulungu wa nthawi. Imakwana nthawi imene Mulungu amachita chimene iwe sudachiganizeko, amachita chachilendo. Anthu akhoza kutseka khomo ilo, nkutseka khomo ilo, nkukuchitani chipongwe, inu nkufika ponena kuti, "Ayi, kulibenso kwina kumene kungachoke thandizo langa," ayi. Yehova amabwera modzidzimutsa, amadzachita chachilendo china chake chimene chimadzabweretsanso mseko pamaso panu ndi mtendere pamaso panu, kuti muzindikire kuti anali ali kumva mapemphero anu ndipo amakuonani, ndipo pakena kalikonse kamachitika iye amamvetsetsa, sadakutayeni ndipo sadakuyiwaleni. Amachita kena kake. Yehova atu amadzilemekeza yekha mu nyengo zathu zothina ndi zowawa. Mkhulupirireni, ndiye uthenga wake. Mawu a Mulungu amene tawerenga pa Genesis 21. Abale, umboni wa Sara, chimene anachilakalaka Sara chikwatirireni Sara ndi Abrahamu, adalibe mwana, nanu adalerapo wana wena, anakhala napemphera kwa Mulungu. Abrahamu kawiri anakhala namukumbutsa Mulungu za mwana, ndipo Mulungu adafika pomulonjeza, ndidzakupatsa ana, koma ayi, sizidatheka. Zaka zimangopita, malonjezowo akungobwerabwerabe, koma nthawi imene Abrahamu amayembekeza kuti akhoza kukhala ndi mwana ndi nthawi imene mwana yawo ukabadwira yosiyana. Paja mukumbuke malemba anena mauli njira zake za Mulungu si njira za wanthu. Ichi chitidzichivomereza, abale, tisamangochinena, chili m'Baibulo, chitengeni mundimvetse. Pa Genesis chapter number 12, pamene Mulungu akumuyitana Abrahamu ndi mkazi wake, adachoka limodzi nayamba kutsata Mulungu, alibe bwana. Mulungu koma adawalonjeza, ndidzakupatsani. Monganso anthufe timawerengera m'Baibulo, muli malonjezano ambirimbiri amene Mulungu adalonjeza kuchitira ana wake fe amene timamkhulupirira, komatu si wonse malonjezanowo amene akwaniritsidwa kale pa ife ayi. Ena adachitika, ena akudzichitika, ena adzachitika. Ndi Mulungu amene samanama. Mundimvetse, mkatikati mwa ndime zikhumudwitso zidalimo, mpaka na Sara kutaya mtima, akunena mawu, mwina Mulungu njira yake imene adzandipatsire mwana nkuti inuyo bambo mukhale ndi wantchito wanga Hagara. Zidachitikadi, nabereka mwanaso Ismaeli mmenemo. Kenako aona kuti hi, tambwitaso, talakwitsa, timati timthandiza Ambuye, komano Ambuye ngwa zake, tetamchimwiraso apapa, mkatikati mwa chiyembekezo. Now pa Genesis 21, monga mmene tawerengeramo, Abrahamu ali ndi zaka 100 mpamene Sarai kukalamba, chimene achipatala sangavomereze, chimene anthufe sitingavomereze. Munthu akalamba kale, tafika ponena kuti sizingathekenso kuti akhoza kukhala ndi mwana. Pamenepo Yehova akulowererapo mpaka na Sara kukhala ndi mwana Isake. That's why akunena mawu Sara yakuti, aha, koma runzoseketsa, zodabwitsa, zazithetheka bwanji kuti mpaka na kukalamba wanga Yehova akhoza kundikumbukirabe, nalola ndisafe osayamwitsa mwana. Yehova ndi woposa china chilichonse. Taonani zimene watichitira ife, watipatsa umboni wodabwitsa, walidzidzimutsa dziko. Ameneyi ndiye Yehova amene ndikumulalikira pano. Imakwana nthawi amakumbukira ana wake. Ameni. Palokondedwa, mwa mawu a Mulungu amenewa muli zingapo zimene afuna ndigawane nanu kumawa kuno. Choyambirira, tsiku lako kukhala ndi chiyembekezo, koma chidaliro chathu chikhale pa Mulungu. Ameni. Simukulakwitsa kuti muli ndi chiyembekezo, simukulakwitsa kuti muli ndi zofuna, simukulakwitsa kuti inuyo mumapempherera china chake chimene mumachifuna, koma ndimati ndikupatseni mawu awa: chidaliro chanu pa zimenezo chikhale pakuti okwanitsa izi akhoza kukhala Mulungu yekha basi. Chifukwa mukanena kuti izi zichitika kamba ka effort yanu, kudziwa kwanu ndi kufuna kwanuko, mukhala munthu okhumudwa, chidzikulemerani, chidziwawa, chifukwa mwina nthawi imene mmachifunira ndi nthawi imene Mulungu adzachichitire zisiyana. Ndi chifukwa chake pa zofuna zathu chidaliro chikhale pa Mulungu amene ali ndi nthawi yabwino yakutipatsa ife zofunikira, popeza imakwana nthawi imene amachita chachilendo pa moyo wathu. Abusa, kuperuzuwawa, abusa, mpaka na liti ndidzakhala chonchi? Mpaka na liti? Vuto lake nlonena kuti inu mukuganiza ngati kuti moyo wanuwu uli m'manja mwanu. Ayi, Mufike povomereza kuti moyo wanu amene amawuyendetsa ndi Mulungu. Pulogalamu yakena kalikonse ili m'manja mwa Mulungu amene adakulengani, amene akupatsani moyo, amene akukusamalirani, si winanso ayi, ndi Mulungu. Ndi chifukwa chake ndikuyankhula nanu mmawa wa lero kuti muzokhumba zanu, muzofuna zanu, tsogozana amene ndi amene ali programmer wa moyo wanu. Amen. Tikamati tamtayira zonse Yehova, tampatsa zonse Yehova, zizikhala zoona. Tikamane kuti tula nkhawa zanu kwa Yehova popeza amasamalira, zizikhala zachilungamo, popeza programmer ndi ameneyi amene adamuuza Abrahamu, "Ndidzakupatsani," koma Sara osabala. Zaka nkumapita, Sarayo opanda mwana, koma lonjezano limene Mulungu adanena lilipo kale. Chimene adachita makosana amenewa ndikumatsamirabe pa Mulungu yemweyo, ndipo adalolera kuyendera mu nthawi ya Mulungu. Mukudziwa, Mulungu samayendera nthawi yathu, koma kuti amafuna ife tidziyendera nthawi yake. Sitidzakhumudwa. That's why epena malemba akuti, "Odala iwo amene sakhumudwa chifukwa cha ine," chifukwa zina zikamachitika sizimachitika monga mmene ife timaganizira, sizimachitika monga mmene ife timafunira ayi. Ife ndife omutsatira Mulungu. Programmer ndi Mulunguyi, controller ndi Mulunguyi, kalikonse kathu kali m'manja mwake. Amayika full stop pofunika full stop, amayika koma pofunika koma, amapereka zofunika ife tikhale nazo. Akutidziwa kwambiri, adatilenga yekha. Chimenechi chisachoke mu mtima mwanu pakatikati pa zimene mukuzifuna. Ameni. Achiwiri ndi chabalo okondedwa, tivomerezane pano kuti munthu ukamachifuna china chake desperately, chimayamba kudya moyo wako. Izi zindizoona, izi zindizoona. Ukamafunafuna chinthu kwambiri, chimakudya moyo. That's why fundo yoyambira yonena kuti mpatseni Mulungu. Chompatsira Mulungu ndi fundo yachiwiri ndi ukambayi. Ukamafuna chinthu kwambiri, chimakudya moyo, chimafika mpaka na pokudwalitsa, mtendere umasowa. Ndi ukapatu chinthu chimene chapangidwa connect ndi moyo wako. Okondedwa, kukamba kwa zoona, Sarai mwana adamfunitsitsa zedi. Abale, Abrahamu mwana adamfunitsitsa kwambiri zedi. Chimodzimodzinso anthufe tili ndi zimene timazifuna kwambiri. Alipo ena akamakamba pa gulu kampa social media, amakamba ngati kuti zina zake alibe nazo ntchito, koma akakhala paokha ndithu ali nazo zimene amazifuna kwambiri zedi. Promotion amayifuna kwambiri zedi, ntchito amayifuna kwambiri zedi, okondedwa, utumiki amaufuna kwambiri zedi, banja amalifuna kwambiri zedi, mwana amamfuna kwambiri zedi, chisomo amachifuna kwambiri zedi, mtendere wapabanja pa amaufuna kwambiri zedi, thandizo la chuma amalifuna kwambiri zedi, ndipo zizi zimasowetsa moyo wawo mtendere. Abale, ndimati ndinene, ukamafunafuna china chake kwambiri, nchidule kutayikanso ndi chidule. Mukamaonatu anthu ambiri akuthamangira azitumiki amene akungowalonjeza zinthu zabodza zachidule kuti zichitika mosavuta, mukamadzaona chigulu kwambiri kumene kuja, chikupangitseni kumvetsetsa kuti azoonadi, anthu ali ndi zofuna kwambiri moyo mwawo, ndezi kufika powasowetsa mtendere. Ine ndaona anthu ake siopusatu ayi, ayi, tisamangoweruza aa. Anthu aja, okondedwa, akudutsa munyengo zimene akulakalaka mayankho achangu kwambiri, apanikizika kochuluka, ali ndi zofuna m'moyo mwawo zimene zafika pomawadya nkuwasowetsa ndithu mtendere. Mtendere akufunafuna atangodziwira zakutsogolo. Mukamona tili munthawi ino imene anthu ambiri, popeza ali zofuna, apanikizika, ali mchina chake chimene akuchifuna kwambiri. That's why prophecy yatchuka zedi masiku ano kuti angopeza ka relief pamene adziwiratu zakutsogolo kuti zisintha, kuti zisintha motere. Akufuna chimenecho chifukwa atopa nayo nyengo ya lero iyi, atopa nako kukhala mbeta, atopa nako kukhala. Misala, munthu ongosokonekera, ali ndi ana angapo, adakali wokha, atopanako kuti ntchito akungowachotsa, atopa nazo kondedwa kukhala chitonzo, akufuna atadziwa nyengo yangayi isintha liti ndipo isintha bwanji. Ndi akuyenda, sakuchedwa kugwada, awayale manja pamutu, akukwanitsa kutenga chuma chawo chambiri kupereka kuti kapena mwina ziyende, kuthandizirako pene, mpaka natu ena afika podzipereka ngakhale ndi matupi awo omwe, kumafikanso pochimwa, umakagona ndi adzitumiki kuti kapena mwina ati apeze dalitso, apeze mdzodzo. Akalanga zimadya moyo ukamalakalaka china chake, ukathinidwa ngakhale mutu pena sumagwira. Mukambiranji abusa zimenezi? Sara adathinidwapo tupena, adathinidwapo, kuthinidwa kwambiri zedi, kuthinidwa kwambiri, mpaka nadamuuza Abrahamu, "Abrahamu, inuyo mukhale ndi Hagara." Zakhala bwanji? Ayi ndithu, mulowe ndi kwa Hagara, ndikufuna mwana ine, ndikufuna mwana. Abrahamu kupanikizika, mpaka na Abrahamu adakagona ndi Hagara kuti apezemo mwana amene Sara amamfuna. Ukafika pochimwaso, ukafika polakwitsanso, ukafika pokhala ngati kunthandizirakonso Mulungu, ukamafuna chinthu desperately, mchidule kulakwitsanso, mchidule. Ndipo ambiri alakwa, ambiriso afumuka pa chikhulupiriro chifukwa choti akufuna china chake kwambiri zedi, ndikuapa panopa akuchita zambiriso za uchimo kungofuna mtendere basi. Ndikuyankhula ndi wena pano amene akuzichitadi zimenezi. To them it's not a problem, chifukwa chakuti ati popeza kuti athinika, adachitaponso Sara zimenezi. Munimati ndikambe nanu, Ambuye ndi wabwino nthawi zonse, odala ndi iye amene amamkhulupirira. That's why Malemba pena anenetsa kuti no, kopanda chikhulupiriro ndikosatheka kumusangalatsa. Kamundimvetsa ka? Zimene mukuzilakalakazi muzilunjikitse kwa Mulungu, chifukwa ngati simuzilunjikitsa kwa Mulungu, muchimwanso, mulakwanso, muyendera ya manyo. Inuyo tiyene mudzichimwa nkumadzikhazika ndi chifukwa mu mtima mwanu, namati, "Nanga pa izi zinkadatani poti zandithina?" Chifukwa chakuti maso anu akuthera pamene mukuona zakutsogolo ku masiku amene sidafikekowa. Maso anu sangaoneko kumeneko kuli Mulungu. Bwanji munsire Mulunguyo ndi kumampemphabe amene sachedwa, safulumira, amachita zinthu mnyengo yake, ali nako kuthekera kokwaniritsa, popeza pokhala inu munthu muli mmalire, simungathe kuchita zonse. Ichi chimuchivomereze. Alipo ena atokondedwa akufuna zapompopompo, nde anthu komanso mdyerekezi akudziwa kuti awawo apanikizika, akufuna zapompopompo, nde wabweretsa mabodza ambirimbiri, moti ndikuyankhula ndi anthu panopa ameneno m'malo mwakuti athandizike, mpamenenso mavuto akungochulukirachulukira, chifukwa akufuna zinthu kwambiri. They are desperate, they are desperate, akufuna zizachitika mpompopompo. Ndikumvetsetsa, nyengo ikachuluka moyo umawawa, chiyembekezo chimafika poyamba kusungunuka, namati, "Nanga zingatani?" Ndimati ndikambe nanu inu, Mulunguyi ali yemweyo dzulo, lero, nthawi zonse, alibe chiyambi, alibe malekezero. Zakuti mukufa liti zili m'manja mwake, zakuti akhozo zichita bwanji zili m'manja mwake. Musaufananitse moyo wanu ndi moyo wa anthu ena. Taonani, at the age of 100 Abrahamu pamene makalandira mwana, ndipo zidali zoseketsa. Ndi musadziyikire malire ya mukuzifunadi. Pamene mukuzifuna kwambiri zimenezo, ikhale nthawi yakumuuza Ambuye. Remind God, kamba nayeni Mulungu. Musakhala akapolo azimene mukuzilakalaka. Mchidulenso kuti mulakwitse mukakhala akapolo azimene mukuzifuna. Amundimvetsaka? Chachitatu ndi abale okondedwa, Mulungu ndi wazake. Ameni. Mulungu ndi wazake. Abale wanga, imvetsetseni, Mulungu ndi wazake. Idakwana nthawi. That means Mulungu amamdikira Abrahamu kuti iweyo pamene udzakhale ndi zaka 100. Pamene chiyembekezo cha dziko chasungunuka, pamene anthu afika poti sizingatheke, pamenepo mpamene ine ndionekere. Apapa nkachita msanga kaizizi, anthu akhala nditi mabikozi tawo kuti ayi, koma ndikufuna ndichite zimene zoposa zimene dziko limaganiza. Mind blowing activities, I want to do that, zimene anthu akhoza kufika poti sitidaganizeko, ndipo ifeyo palibe system imene ikhoza kuvomera zimenezi. Yesu solo adazichitapo paja mmene Lazaro adamwalira. Adafika poti Lazaro kudwala, Yesu osapitako. Lazaro mpaka nati kumwalira, Yesu osapitako. Lazaro mpaka na mwambo wa maliro kuyenda, Yesu osapitako. Mpaka na kukayikidwa m'manda, Yesu osapitako. Patatha masiku 4 wayamba kuwola, pamenepo Yesu akubwera nkudzamudzutsanso. Ameneyi ndiye Mulungu amene kumpembedza lero. Ndiye inu mukumadzifananitsa poyang'ana nyengo yanu ya lero. Ayi, ndimati nkambe nanu, Mulungu ndi wa zake. Malemba pena anena kuti iyeyo adalenga zake kuti azikhazikitse. Njira zake si njira zathu. Monga kumwamba kutalikira ndi dziko lapansi, momwemonso nzeru zake nzazitali zedi kuposa nzeru za dziko lapansi. Ichi chichikhale mu mtima mwanu. Imakwana nthawi imene akhoza kukumbukirani. Chinsinsi chikhale ponena kuti ndinu mwana wake, musachoke pamaso pake. Ethero adayimba nyimbo, Ethero Kamwenda, kuti pamene mwayimapo musachoke, mulingalirebe pa Yehova, musachoke. Stand still and see what God will do to you. Ndi Mulungu wabwino kwambiri zedi. Tamvetserani, Mulungu adafuna kuti alidzidzimutse dziko, adafuna kuti adzilemekeze yekha, adafuna kuti adzionetsere ngwamphamvu, mpaka na Sara weniweni adafika popanga confess, monga tawerengera, kuti ha, ndagoma naye Mulungu. Amadziwa ndani kuti ine ndikhoza kufika poyamwitsa? Amadziwa ndani kuti ndingamberekere Abrahamu mwana ku ukalamba wake? Amadziwa ndani? Imakwana nthawi imene Mulungu amadzilemekeza yekha. Alipo wena okondedwa amene mukukulukutika, mukudutsa mnyengo zosiyanasiyana. Mulungu akufuna achite zonena kuti anthu akafike ponena mawu: amadziwa ndani kuti awa akhoza kukhala pa banja lokhazikika? Amadziwa ndani kuti awa akhoza kubereka mwana? Amadziwa ndani kuti akhoza kupeza ntchito? Amadziwa ndani kuti awa akhoza kukhala atumiki? Amadziwa ndani kuti chisomo chotere chikhoza kukhala pawo? Amadziwa ndani? Amadziwa ndani kuti dalitso ili likhoza kuwafikira awa? Amadziwa ndani? Akukutengerani kumeneko, akukutengerani ku nyengo ya amadziwa ndani, amadziwa ndani, amadziwa ndani. Nthawi imene mudzayamba kulira misozi, osati chifukwa chakuwawidwa mtima ayi, koma kugoma ndi ulemerero wa Mulungu. Imakwana nthawi, akutero. Apa idakwana nthawi imene Mulungu adadzilemekeza yekha pa Sarai, adadzilemekeza yekha pa Abrahamu. Idafikapo nthawi imene Mulungu adadzionetsera yekha kuti ndi wazatheka bwanji, amene amaposa kana kalikonse. Ndikudziwa ndikuyankhula ndi anthu amene ayesayesapo zambiri, apempheredwapo, akwera mapiri, atani, ndi zambiri zimene mwachita, ndikumvetsetsa. Koma ndili ndi uthenga vumbulutsa kwa inu kuti imakwana nthawi imene timanena mawu: amadziwa ndani? Amadziwa ndani? Amadziwa ndi ndani kuti tikhoza kufika apa? Ndi kumene Mulungu akukutengerani. Khala ndi chiyembekezo ndi dzina lake. Imakwana nthawi adani awa adzakhala chete, minyozo iyi idzakhala chete. Chinsinsi, ndibwereze, chagona poti musachoke pamaso pa Mulungu, muyimebe pamaso, ndipo chikhulupiriro chanu chisakhale mwa azitumiki a Mulungu otchuka, odziwika, aa, koma Mulungu amene amakwanitsa kuchita. Muizizi, okondedwa, amene adachita ndi Mulungu, si munthu ayi. Ndakamba kale kuti anthu ali m'malire, anthu sangachite zina, sangasankhe zina, koma Mulungu mwini wake, palibe chomulaka. Chemwa achimwene, imakwana nthawi mudzatsegula pakamwa ndikuperekera umboni. Idzakwana nthawi mudzanena mawu: koma Yehova ndagoma naye. Ife ndife mboni ya zimenezi. Amadziwa ndani akambiri akhoza malalikira choterechi? Ndikang'ana kumbuyo ndimanena mawu: Yehova mutamandike. Ndipo ndili ndi chikhulupiriro ndi chiyembekezo chakuti kutsogolo kuso dzanena mawu omwewo: amadziwa ndani idzafika lero? Abale okondedwa, imakwana nthawi yomwe Mulungu amakumbukira ana wake. Olo zitavuta bwanji, olo zitatenga mtunda wautali bwanji, olo zitasokonekera chimtundu bwanji, olo anthu atatsekereza bwanji, kaya mutatembereredwa chimtundu wanji, ngati ndinu mwana wake wa Mulungu, imakwana nthawi. Timunena mawu, amadziwa ndani kuti izi zingachitikire izi? Mulimbikitsika, abale okondedwa, ndi mawu amenewa pamene muyimabe ndi Ambuye, osamchimwira koma kumpembedza Iye mu mzimu choonadi. China chake mnyengo yake chidzachitika ndi kugwedeza dziko lapansi. Chisomo kwa inu ndi madalitso ochuluka. Amen.